Salve família, Clesmaro Punga MC, Pica dos Pica. Antes de começar vídeo, família, inscreve no canal, comenta, compartilha, deixa aquele like para subir atenção no YouTube. Gosto de rapaz, acaba de fazer um live meio polêmico, Roger Zuer Seba e família, nhos fica ligado, se você sabe, Roger Zuer é chapa quente, eles trazem seus temas que eles abordam naquele live ali. Se você tem estado hoje, tem tchau, tchau, tchau crítica, tchau cenas positivo e aquele bife, Joceline, vice Rhodes Willis que tem estado ta txeu que fala e tem estado ta fa txeu repercussão ali na rede social. Hoje me entrei também coisas que passa naquele live ali, assiste e odja coisa que rapaz fala e cenas de outro artista e sobre polêmica envolvendo Joceline e outras pessoas, ok? Fui! Fã lá também, mo. Oh, boy, é um instante, ele foi pedido, mas ninguém consegue trazer, não. Então, se só Mas não rapaz, tudo, tudo moral e tudo dá. Dega tchau. não rapaz moral, rapaz de zona, se rapaz, um dia nós está vence também. Se Mauro Wares já vence, Minha amiga se vai já pergunta vence. qual que foi vibe de Boa Vista. Boa Vista, pessoal, vibe de Boa Vista foi de que as melhores matagal dos últimos tempos, ok? Para morrer, yeah, cima apanhou é um cartaz, me só, não dá para me só para rir, que grava, rir manda muito, manda muito boca para uma família só. Mas o cartaz, hora que também um ilha assim, que nunca tem nenhum apoiante, um cartaz, ó, que tem um artista forte, é um alguém que se jurou que vai. Então, yeah, pô, vai só para Menino, sabem pôr um, um polêmica público naquele coisa ali. forte Sabem pôr e polêmica. Rod Wares, bota acha, mas alguns artistas, muitos artistas de nova geração ou de mais antigo, mas tem ciúmes de boa, mas tem inveja de boa. Bota xinte que ela. Não, é questão de inveja. A mim daqui da explica a mim uma coisa. E a, como? Na espera para responder o que certo. Próximo para o vista, próximo ano, sei lá, ok, família. Eu sou também, mas pergunta ainda responde. A boa artista, é meu colega de escola. Tem nosso fórum. A boa tem artista que tem fala com você, só para modo que chega na seu patamar. Tem artista que, a mim ainda foi claro, a maioria de artista que hoje está respondendo mensagem, artista que nem tinha vácuo, se manhã se foi normal, não tinha. Para bom, era um sem ninguém para esse. A você vai um sem ninguém, tá para si. E Tony fica mesmo fã. E Gil é mesmo fã. Jay é mesmo fã. E tem que ficar no Oh, vácuo. A amiga, mim fã de pode. Tony fica, mano. Tony Vamos, fica, mas calma, moca sem mãe, papi, mano. calma, papi. Tony fica, A mas pra boca te. puta que pariu, mano. Me que o Tony fica. Continua Calma, lá. A minha é Seba, bu calma, fã. papi. Me que o Tony Calma, fica. A minha é papi. fã de Boku Dynamo, ninguém mais. Papi. Vamos, calma, papi. Hora que vou ganhar fama, que artista te reconheceu. Artistas que te reconheceu para o seus colegas. Artistas que te reconheceu para o público que a trazeu. Há o passaporte, o artista respeitou. É o, arti é o público. Hora que este vem, que ainda falou oi, que este responde oi. É para o que para o que se amanhã oi, e eles responde 50 mil alguém. Hora que Jocelyn também está para si. Zuzunho, desculpa, mocante, de ofende 50 mil alguém. Então, esses 50 mil alguém também cai riba dele. Então, é aquele é que é passaporte de artista. É o próprio público. Hora que um alguém, moço, cá também está assim, já tinha hora de parar. A mim que sabe parar. Você também um auxílio, você também contradiz aquilo que o público já põe lá. É mo, é mo, é mo que está fanhoso. A mim, por exemplo, um auxílio. Vai todo artista que eu ver, não vai moca, meus mãe. Não vai moca, meus mãe, moca. Para morrer, você. Para morrer. Esses que estavam comprando bilhete. Esses que Da estão bora, visualização. brother. Esses que estão partilhando minha vídeo. Mas, ainda está para si, para morrer, para morrer, respeita um alguém. É que é para morrer um artista, ainda respeita um alguém. Mas, a mim, para não amar artista, morre acabou meio. Ainda filho, mano, artista, mas morre sem meio de que mano, um fã. Para morrer um fã, amanhã está comprando bilhete. Um fã, amanhã está te apoiando. Um fã, amanhã está partilhando. Um fã, amanhã está defendendo. Então alguém tem que estar tranquilo com de cabeça. Respeito o artista, não. A mim ontem, um tonte. Talvez, ou o Jocelyn, ou o Vargas, está fazer uma comigo. Ganha um patamar, reputação. Que esta pessoa é benéfico fazer com ele. Não é uma coisa interessante de, de fama. É só põe em comparação, ele fala assim, Roney Fla, mesmo que reaparece Jocelyn na fama. Para morrer, você, para morrer, Jocelyn tem música com o George. Jocelyn tem música com o puta que pariu, com o bar da merda. A mim que tem música com ninguém, se não Fla, mas reaparece Jocelyn. Reaparecer, para morrer, no momento de, de hype, não tinha mais hype que ele, não tinha mais momento que ele. Não tem bem da pessoa. Bem, me deu minha hype, mesmo para o meu público apoiou. Por isso que às vezes eu comentar, tá parecendo, pô, também vou vir para morrer, boa. É que para morrer com cheio depois de mim. Tudo é um coxel. Aí tudo é um coxel. Mas a hora que ainda passou, eu, esse alguém aqui. Ó ki nhos sta na vibe. É nha Abo amigo, também ok? bu É ka nha amigo. vale. Abo Calma, tudo alguém capaz. que Calma, tudo capaz. alguém que faz música com Jocelyn mocal, só bo que ka moca. Família, é só bom para nós, mas que as coisas estupidez se vale, que eu sou tempo tudo liga. E a hora que vai, pessoal, que ele é meu amigo. E se você vai, se ele é que ele é meu amigo. Então alguém está apoiando. É naquele sentido lá que é mago, fã de Zuzum. A mim está para Jocelyn. A boa se vai esperta, para pedir desculpa para o Luiz, não. Pedir desculpa para tudo fã de Zuzum. Fosse um comunicado, pessoal, tudo quem é que gosta de música Zum Zum, nos desculpam de aquele torrada mo que ainda, para desculpa para mo de encanta Zum Zum, gosta de trazer os malicu, para aquele malicu que traz, é que é malibu não, malicu. Então eu também entra para nos desculpando tudo nós que foi de Zum Zum. Ele é que está ganhando. Bom, a mim também se me pedir desculpa. Para mo a mim cobal. A partir do momento que eu cobro alguém, é que tem que te pedir desculpa. Mas eu tenho que te pedir desculpa, uma ofensa. A bom, que te fazer conta, uma música de 1 milhão de visualização, mas ninguém que gosta. Nenhum erro de ouvir. Vou que ser digo que 1 milhão é que compraram, não é que roubou, não. É alguém que vai que hoje, é alguém que curte. Buta bem, buta põe os desculpa para mongante. É que conta que faz. É para mais bacana ter que acontecer show. Que sinto vergonha de zum zum. A boa buta bem, buta para si. A boa canta, vou por um arlindo da igreja. Para montar canta, me por um arlindo da igreja. Não devem ter sentir vergonha de zum. É para pilha, significa. É para moca. É para moca, significa. É Não, para não, moca. não, não. A Como boa, como que até dizer? que Como flávio, como como dizer? você. Como Flávio, como não, não se dizer? pode acontecer. Não Como se pode dizer? acontecer. Não Como se pode dizer? acontecer. Só explica ali. Agora te que Flávio, mas que te cobre em mim. É que a mim que te cobre não. Palavra ou selo, dá no mistura fama. Ok? Da tupa tupa fama, dá um fama, dá é para tira fama. Então, portanto, aí que tem pega, eu acho que música por trás. E a questão de seba, a mim que cobra Jocelyn de coração, ok? Para a mim cobra Jocelyn de mágoa. Ainda para si. Seba não, seba te cobra para mais uma criar, para mais cobra. Mas melhor que cobra alguém. Pô, o que bom é, eu vou botar canto com boa. Você também falou que tem vergonha em mim? Vou me dar canto com boa. Não tem bem com boa na tua apoio. Você tem falando em mim, que chora de merda. É mágoa. Nós precisamos coisa. Ora que eu também na Facebook, comentário que tá, eu também sabe meu alguém que num belo dia levanta você. Não, para já achar nem boa, Jocelyn, sou de cachorro. É assim que nós cabo-verdianos tem esforço. É que também interiorizou. A mim da justifica aquele vídeo que explica que um vírus, se não para amigo, que põe na stories. Que coisa que põe na minha stories. Muito que põe na minha stories. Manga da põe ninguém, mas assim, eu escrevi uma conversa privada. Eu escrevi uma conversa que mandaram para a página anônima, pois eu escrevi fica da frente. Não, então justifica como um sentimento que me enche. Da pessoa, a minha internet, não há alguém de riba chão, não há alguém com vergonha em mim, não há alguém que abre boca, depois me chora para morrer e faz e canta Yo, comigo. o Mágoa. gajo fala, se bo querer polêmica, mas bo mas querer polêmica e mas querer palco. Para bu decidir qual que bu querer. Não. Pergunta é o seguinte: polêmica. Palavra polêmica, me separo sim. Se vai é confusente, então evita se vai. Se vai é confusente. A mim tem medo se vai. A mim tem medo boca se vai. A mim tem medo entra na guerra com se vai. A mim se sei, mas Rose Luiz é um cantor polêmico. Então entra na net. Tá Você que tá tirando música zum zum. Não, não. A mim tá tirando uma música. A mim tá me a mim tá me ya que que grava bom cantar meus pedidos desculpa mas a mim curte cada um cantar e ya tchau. Alguém te evita alguém polêmico. A mim se entra na tem acha que já falou tudo aquilo que já falou. Você vai saber não sei de que zona, não sei de tchau. Tchau é o único que guerra da ganhar para boca. Que que flama sabe? Buta flama sabe jogar. Que tem guerra não. Alguém já falou, mas que mais tá ganhando guerra na tchau que você vai? É boa, dá pedido pro Chiba. Verdade ou mentira? Chiba com ganhar. Entende só já nunca tá para ver comigo bom ganhar. Você vai, e hoje? Três Ganhar, ninguém, três ninguém que ganhar, nunca ganhar, ganhar. ganharam guerra na Ganhar, tchau. E você vai. ganhar, ganhar, ganhar. Ganhar para uma beza sata de de beba já já. E man é para você passar fome no Brasil, fome nunca sabia ninguém ali dentro. Começa o caos, entende? Começa o Mas, cabo. mas aquela que tá ganhando assim. Aquela que tá ganhando assim. Aquele Ei, é um curso. 6 meses que tá para ver comigo. Minha compadre, ô bem. A boca buliga, coisa que mundo tá falando. Que tem poder de cabo com alguém na internet é só seba. A você se basta para o lado, a você fica tranquilo. Já vou Não. entender? A Que boca tá tem que cabo ter. com alguém. Xa fla Obi, un kuza. Abo é abo é ka kobardi. Seba ki dau fama. Obi, Seba ka abo dau é fama. kobardi. Pamodi bu ten medu di suka. Kantu suka Não, era não. un Suká é bebê. nha Obi, amigo. Sima bo é nha amigo. kama Obi, ka obi, pâpia. obi. Obi, N ta Meninas, pensa ku manda bo. pergunta na Suká, caixa de suká pergunta. é nha amigo. Sima bo é nha amigo. Suká é omi ki da-m sapatu, ki da-m ropa, ki paga-m kumida. N ta ama suká sima N ta ama-u. Ami N géra bo ku suká, N ka sa ta entra. Ok, Ka xa bu ben explicou. pô na géra. Kantu Ago, suka era uma vez. ago, Ago xa ago. ka pâpia. Não, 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 não. Ko fala-l nha suká nha frenti. N fla-u el, i ka bu Xa garan ka explicou. suká. Xa ka Pamodi ami explicou. nha sonhu, ami nha sonhu é si bo ku suká nhos intendeba, bu kantaba nun I love la, pamodi kel I love di suká la, úniku kuza ki sa ta falta la é Rody Wires. Ago nhos ta fika na kel orgulhu li, bo ku suká, na kel djodisa ki nhos tene li. Pamodi nhos é dos bon algen. Na se ba, Sa bo ta ku ta nha intende? like bu ta fala se bo, porque ele é fudido, meu. Papia nton, Bo nha like mano. tem dinheiro Papia. to. Papia. Bu, Papia, ma kokoba suká, ok. kokoba kónde sta nha frenti. Suka é bo amigo. Suka era Sim. uma beijo. Suka era uma beijo, assim. Nhos Mas dos. suka, Ô, bu dal calma tanbê. ka pa, na na se ba. Eh, eh. Problema Sim. di suka é kel autoridadi di atxa ma el ki ta manda na indústria. El ta ben el ta fla si, N sta ben para-l, nton ningen ka ta para-l. Abo Zé Kokó, Zé Kadera ta txoma-m ta fla ma sta ben para-m. Abo é kenha ma ta ben para-m? Boa Vista ka para-m, Tra Xapéu ka para-m, Kalbisera ka para-m, pamodi es ki pô-m la di riba. Suka, ómi ki N pidi un minotu, un minotu di palku ki ka da-m, sta ben para-m. Nunka ben publikamenti pa N fla si, Pesoal, xa-m pa nhos, ami Suká rijita-m, Suká umilha-m, pamodi algen ki ta ben ta paga un xou ki ta kumesa 11 óra, ta kaba 6 óra palmanhan, ta fla-m ka ten un minotu pa bo, es sa ta umilha-u. Il Nice, ki kanta ma ta bai 3, fla si, Ma Rod, Suká é ka Zé kama ka Kadera pâpia, no, Rod. kama ka Suká é ka pâpia, Zé Kadera no, kama ka Rod. pâpia, No. kama ka Suká pâpia, é kama ka grandi, é pâpia. grandi Il promotor, sim, ou é grandi Nice, artista. oi, Il O Nice fa fla si, kela Rod no. Luís sta subi ku O mi, fa é pa Rod kela. Luís sta subi nha Fa pai. kela. É bai, oi, é bai na komentáriu di bo, di bo tistimunha, di bo tistimunha bo foi mintira. Bu fla nu kre Rod Luís, é pa Rod Luís ka ten lugar na nha palku, bu ta ba faze bu palku bu ta pol, verdadi ou mintira? Sim, também ia fazer Nton nha kalma, palco, não tem pôr na kalma, nha kalma palco. ka papia, kalma ka papia. E fla ma N ka ten lugar na se palku. Ma ti oji mi xinti umilhadu. Nu ta Ma faze mo ki un algen nos palco. Kalma ka papia. Nu ta faze nos palku. Nu ta faze Sim, nos palku. Ma mo ki un faze algen nos. ku ka da palku ta subi na stribu di kokó ta ben fla ma sen paran. Purke ma klaru Kel ka ten un lójika, mos. Minis, Ami ki ta xa-m konta nhos un paranha kulpa nha stória. mai ki poi na mundu, mos. Eh. Xa-m konta nhos Abo un bu stória vergonha. pamó ki pamó ki Ródis xatia ku Sukaka e ka fla na vídiu. Minis, Sukaka poi Ródis na xou. Ródis odja un vídiu di Suká ta kanta se múzika, ta kanta Matagal. Ródis ba noia pamó Suká foi fã di múzika di Matagal, má ka poi Matagal na xou. Kel-la ki Ródis xatia Txeu tanbê. fla nhos go kuzê ki Seba sta xatiadu. Seba sta xatiadu pamodi sa ta koba algen, sa ta sai na tudu notísia. El e ka sa sai. El di siumentu, el e gosta di tenpu di mídia. Ami, ó. Kama ka poi. Aian, Ami bu sta xatiadu. sta na TikTok, omi ki sta manda na TikTok. 1000 dóla, 2000 dóla, 3000 dóla pa dia. Kuzê ki N sta ganha na Instagram? Tá, Abo sta dja koba dodu? tudu algen ka sa sai na nun notísia. Não! Aian, Nha el é irmon, notísia. TikTok, El krê obi, ser artista. El ta obi, pamodi kes ki ta ben fla, Ami TikTok, ta koba nha, mi. nha irmon, TikTok ki sta manda, ma bo sta Dja dodu. responde kel Obi, pega pergunta li. Instagram, oi, tudu algen ki ta sigi-m na Instagram, nhos para sigi-m, nhos ba sigi Rod tudu. Oi, fika ku Instagram abo i Alexandre i kel otu é kenha? I revista Fama, ami ki ku Instagram, mo Instagram N ten 5 anu na Instagram N ka ganha 5 dola. Abo sta na brinkadera. Abo ki ta Eba, manda, kama oi, abo djobe, kel-li, si kel kama polémika djobe ki pior. nu, obi-m, si kel polémika ki nu staba nel gósi li éra na TikTok, minis dja manda nos monti dinheru, mo. Abo sta na brinkadera. Ba faze TikTok, Ei, mos. Glória Endre, como escolher? Barulho. Ele quem? Galera fala. Põe rosto, nha mano. Nha mano, pode pôr Eu não rosto. gosto A de não, não, ouvir. a não, a não, não foi puto, mora bo humilde, mora bo de zona, mora bo de pobreza, mora bo. Yo, mi, Xinti ma bo mora nós. a A mim nós é nunca, fixe. nunca pobre não. Isso aqui era. Eu é rico como homem. A oiga pobre. Não. Bora, então se eu é rico, mostra rosto para bem mais alto. Ya, a mim tem uma pergunta para me fazer. Bora, com Pois aquele goro, goro, cima cogumelo na cabeça lá. Cima Ya, o- N ka seguru di kantu ki kusta. Papia, faze pergunta. Yo, N kre sabe si Rhodes ku Prego ya poi pasma. Bom, mi ku prego nunka nu poi guerra que é diferente. Prego nu ta papia tudo dia. Só que Obi, confusão, prego ta ku poi muito Rhodes, guerra. prego ku Rhodes. É ka guerra de, é mó guerra José ku Seba. É guerra de liviandade. Es ta ama kumpanheru. Ou quem vai na prego, quem fala de Rhodes, ta xinte ta ri, ta xinte ta ri. Prego pôr print pa mo Rhodes gosta pôr print. Eu entendo? Sim, a você vai também. Eu vou caçar prego nunca mais. Eu Eu vou- abandono prego. Prego gosta ali, eu vou prego gosta ali, para fazer esse evento. Eu vou prego gosta ali. Homem tá pega seu nome, prego, prego. Tá muda para babies do. Prego aquele Yo, olho de yo, abo prego é para pegar, para dele com bargalho. Alguém com nome, prego, prego, na boca de mundo inteiro. Pô, bem gosta ali, com babies do. Pô, não se pôr seu nome, Seba, Ronnie Wally, Dynamo, George. Você pôs seu nome, MC Latalite. Agora, bora, coisa que é babies do, nhanhi. Bora, aquele que suceder é bom, nós calverdiano. Nós tem medo, papia. Ronnie Wally, bota uma boca para ver também. Não, não problema, o problema é que ele é que se fixe, mas aquele amigo que mais branco, é que é para morrer aquele nome não, amigo que não é aquele tatuagem que faz. A vou Coisa que é babies do, tatuagem. A vou fazer tatuagem, babies do. Que era que gravando dele. Abo babies do é que é inglês, é que é português, é que é francês. É crioulo. Nós Toma, mas tem mais pergunta. não faz mais. Não, não tem nome. Já Então, vamos. não sei, então. Deixa lá, pô, ninguém se entra eu. Ya, baralho. Vamos junto. Bom, eu que tenho um assunto polêmico. Eu sei que Já, pergunta, pergunta polêmica. depois. Pô. Shampoo e Lume Gang. Ele não sei quem é. É Jason Lume. ó. Eu sei. né? A mim também aquele coisa ali que é muito. Qual é, Ro? Lume Gang. Qual é, mano? Sabe não? Situação, tudo na paz. É, essa lista tá ali com esse cara. A vou dizer que tempo fulano, ó. 22 perguntas vamos fazer, ó. Yeah. Xandou um ali, ó. E, a mim, tipo, um pergunta uma curiosidade, tipo, um escreve assim que, que consegui ficar tudo, sabe? Yeah. Qual que foi a ideia e que levou a combina com o Jocelyn para eles gravar aquela música Yo. lá? A mim que era linda flor A mim, a mim, eu sou esse, mano. E queria mocava ele, cadê? É aquela. Eu ouvi uma rapaz, tá foi clipe com o Jocelyn Satamó, que queria mocava ele também, cadê? Não, foi Palermo. Eu sou esse fundo, eu vou. Yeah. Eu E falo, pa mori nga amitina, aquela que tá perdendo, para que confunde inveja com cobalhão. A mim para mais alguém que manta o ódio nesse momento no mundo ele, ainda vou dizer para ele que esse melhor voz feminino de Cabo Verde, ok? Aquele que tem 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 É diferença. verdade. Inveja, inveja, você tem de um alguém que você para pôr, nem ngana se moen, tem inveja minha minha sênior, minha engenheiro sênior, como é bom programador, sem trabalho ser moen. Boca de ser um inveja de um alguém para uma família meio rica, meio fraca. Bota para não, tem inveja então de um alguém versátil, mora prego, mora acesso, alguém bom, mora luz. Agora bota para invejoso com uma família ricamente fraca, não. Não fala, coisa normal, ainda que ser alguém para morar e fala coisa normal. Já, ok, já sabe onde responde que Jocelyn. Já, bota para morrer. Para morrer, porque tá gasta boa energia, tá para pedir o maior sucesso que é prepara, bota para pedir zum zum, toda hora, zum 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 zum. Para pedir prepara, pô. A vou lá e pedir montão. Não, irmão, a boa tem que pedir aquele que terá o sucesso. Sim, já responde.